Mafanizo awiri za ufumu wa Mulungu. Ufumu wa Mulungu uli ngati kanjere idwa komano kamamera ndi kukula. Pambuyo pake mulimi amakolola kambewu kamene kaja, amakolola zokolola zambiri. Kambewu kamene kaja kamakula kwambiri kukhala mtengo wobiriwira umene ngakhale mbalame zamumlengalenga zimasanduka nyumba yake. Choncho ufumu wa Mulungu umayamba pa zinthu zing'onozing'ono ndipo umafika pa zinthu zikuluzikulu. Choncho tikuonatu m'bale wathuyu ngati mbewu imene Mulungu adavyala, kambewu kakang'ono kadavyala. Komatu mbewu imeneyi sindiye kuti chifukwa cha imfa ikhala ngati simera iyayi. Mbewu imeneyi ya ufumu wa Mulungu imera ndithu, ikula ndithu, chifukwa mbewu ina iliyonse ya ufumu wa Mulungu imamera kusanduka mtengo waukulu. Tikaona moyo wa m'bale, tikuphunzira kuti amayesetsa kuyika Mulungu patsogolo mu zochitika zake. Chikhristu chake chimene adachigwiritsitsa kuchokera ali mwana ku ubwana wake chinalidi chofumira pansi pa mtima. Pamisa pano tikungopitiriza ena mwa mapemphero amene amawanena tsiku ndi tsiku chifukwa cha chikhulupiriro chake. Tikupitiriza mapemphero amenewa kuti Mulungu amulandire. Okay, ndaona edit ija makhala ngati ikuonesa no kuja koka. Ayi, zimaonesa kuja kumene kuonesa kuchuya. Microphone volume kali. Hello. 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 Eh, mwana kuti. Hello, Daddy. Hello, Daddy. Mwaswera Ndaswera bwino kainu. Hello. Ile chifukwa adamulonjeza choncho pa ubatizo wake, komanso mu ntchito zake amaonetsa kuti adalandira Mulungu mmoyo wake. Iyeyu adakhulupirira Yesu Khristu ndi uthenga wake wa chipulumutso chake pa moyo wawo wonse. Choncho kwa munthu wotere okhulupirira Mulungu wavyalanso nthambi m'miyoyo yathu, kanthambi koti kamere ndithu. Choncho ifeyo ndi amene tiyenera kutsirira ndi kusamalira kanthambi kameneka. Monga tinamva mmawu oyamba kuti mulimi akavyala mbewu, mbewu ija imamera. Yeah, network sima. Aja. Okay. Yeah, zanji. Se Okay. Okay, kanavulika. Okay. Okay, naona kulika hapo. Daddy hawa, daddy hapa. Muli bwanji? Ndili bwino, kaya inu? Ndili bwino, kaya inu? Munapita kuti masana? Munacheza mbuzi? Tikuonera video. Inu munapita kucheza mbuzi? Munapita kucheza mbuzi? Wachikazi uyo. Ungofuna kukonza papa zina zimene sizili bwino, tiyenera kuzikonzeratu tisanapite patali kwambiri. Kumaliza basi. Kufa ndithu tikutsutsi la moyo. Ungulila kanjani? Mafumu ndi akuluakulu alamulira mphamvu onse, ankhondo akumwamba, kuyimba nyimbo ya ulemerero wanu molekeza poyimba kuti. Muona apa pa. Kuuka kwake inu mredi wa moyo ndi chikho cha chipulumutso, kukuthokozani kutatizoyenera. Apa pa kumasintha pokha.